Dagoomaho uynanni owaantenna seerimale ikkitubba aana leeltanno foonqe gaangaawira baxxino illacha tunge loosa agartannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Quchumu Latishshinna Konistiraakshinete Biiro egensiissu. Biiro lame kumenna tonaa shoole baajetete diri loosu jeefishshinna aananno diri mixo aana illachishino hasaawa qeechu aannonsa bissa ledo assitino. Kaasi Jombolihu qixxeessino odoo aananno garinni shiqishanno. Biirote sooreessi kalaa Fiissi Fichoolihu battalate assino hasaawinni, saihu baajeettete dirira handaarunni assinoonni millimmonni woyyaawino guma maareekkisiisa dandinoonnita xawisino. Dagankera seeda yanna xa'mo ikkite keeshshitino latishshu loossa ledo amadaminohunni beteley xintu latishsha tederraashe assate ha'noommo riqate quchummate danchaho yine adha dandiinanni. Xintu latishsha lowo yannara kuusame keeshshinoha iillishate doogote ledo amadaminohunni, wayi ledo amadaminohunni, caabbichu ledo amadaminohunni quchummate tederraashe assate ha'noyi riqetubba danchate yine adha dandiinanni. Baajeette dirra leellino gumi naandanniha ikkirono, xaano lowo mommoddo leeltannota kule, aantanno yannara baalunku foonqe taashshate dandiisiisanno garinni loosa agartannotano huwachishino. Baatto aguwaawete maareekkine amada hoongummoro, baatto noonke jiro seekkine qorqorre jirote widira qolle ha'ra hoongummoro jirote badooshshi kalaqamo dagate mereero. Jirote badooshshi kalaqami yaa siraat albenyinetu kalaqamo quchummankera yaate. ስለዚህ seerimallete ikkito, seerimallete assoote gargara hasiissanno. Biironnihu layinkinna gashshootunna womaashshu handaari sooreessi kalaa Belayneh Beyyenehu isi widoonnino, tayxee dirira dagoomaho bilchaata owaante aate sayinsitte hayyonni loonsannita xawisino. Qoqqowu deerrinni seerimale ijaarsa gargarate olluubbate tantano ledo qinaambe loonsannitano buuxisino. Qawalete mewaaqire Addis Ababu gede xankaarra hooggu ikka hoogguro mamooteno qarru ditidhamawo. Silezih konne qarra tidha dandiineemmo texeyyaaqe ikkitino wolqa worrummoro. Silezih kuri ledo amadantino qarrubba tidhinummo ikkiha ikkiro wona minay deeq asfellaaginet afidhino balaxe takalaakala hasiissanno. Takalaakalate kay hatte eeliidi mewaaqire empower yemareg sira aantete qoqqowu gede qixxaabbayi noo rayubba no. Hatti gooffawote tidhantawo qarrubba ikkitawo. Battala beeqqitinori handaarubbate massagaanonna ogeeyye uytino hedonnino, sai dirira handaaraho leeltino foonqe taashshate massagaano bissa jawa illacha tugge massaga agartannota coyidhe, insano tungoonninsa eeggo gumulsiisate kaajjite loossannotano xawissino. Ani tayxe diri 2015 maroho diro seekkine umi qari harunsine ha'nummoha ikkiha ikkiro ani konni roore gumula dandiineemmo yitaata kayisateeti. Hakkuyi handaarira calla agurre ikkikkinni halamme ka'ne loonsiro tenne ninke sirayideterano woleteno guma abba dandiinayina. Rosu amuraati ledo amadante dagganno rosaanote gumi uwa qarra tirate ila ayiddi rosaanonna massagaanote bissa qinaabbino sharro hasiissannota qoqqowu rosu biiro xawissu. Biiro balaxotenna uminna layinki dirimi rosira haaroo rosu budinni qixxaabbino maxaaffa aana hedo cu'mishiishate qajeelsha uytino. Biruktaawit Birhaanu. Battalate xawinsoonni garinni, haaru rosu maxaafi qixxaawano rosaanote egennote ikkadimma buuxisatenna dandoonsa kaajjishate kaa'lannoha ikkasino qajeelshiishaano xawissanno. Tini karikuleme nooseti xe'ne maati yaannoricho bandoonni. Rosu amuraati silanchimmate mitiimma afi'rinoho. Silanchimmate mitiimma rosaanote gumaamimma aana leeltannote. Wole ragaanni tini karikuleme garimate mitiimma afidhino. Relevance yineemmorichi. Alba noo maxaafi qaaqquulluta ikkadimma buuxikki sao, rosiisaanchuno buuxikki sao, egenno calla amade sao gedeeti, dandoote widira roore buuxikki sao daafira xa kayinni qaaqqu mittore assaa woyte loosaa woyte egennosino laooshshesino dandoosino mitteenni amadino garinniiti xaa yanna maxaafu qixxaawinohu. Albi rosu budira giddo amadote batinyino no, cifaminorichi no, rosiisaanono rosiisse iilla hooggawo geeshshaati maxaafu cifaminohuna. Hakkoye baala la''atenniiti soorrate iillinohu. Biirote layinkinna rosu budi qixxaawonna tekinolojete latishshi handaari sooreessi kalaa Miliyoon Yoosehuno, haaru maxaafi baadillicho egennonni qixxaawasinna dagate hedonna hasattono mitteenni amadinnoha ikkasi xawisinno. Kay qoqqowimmate safo ninkera lowo iddile tenne kaayyo ledo haadhe dagginonke. Tenne assineemmote mitte uminke ogeeyyenni baadillichu egenno hanqafino garinni meessoonsi'noyi garinni qixxeessate kaayyo lowota ikkitino. Tini lowo hagiirre kalaqqino qixxeessaanote mereero. Qixxeessaanote mereero calla dikkino. Xa eela higge tini maxaaffa dirritu wote afi'noommo hedo lowote hagiirsiissaate. Ikkollana tini karikileme yaa mitte daga lopho hasatto mereersino garinni hasiishsha bande wirrono qixxeessa dandiinannite. Rosaanote gumi woffi yaasira korkaata ikkitanni keeshshitino rosu amuraati ledo amadisiisante xaaddanno mitiimmubba tidhateno baalante bissati qinaabbinno sharro hasiissannotano huwachishinno. Roorenka kuni baalu daaqinohu tenne rosu amuraati uwinoha ikkino daafiraati. Rosu amuraati mitte rosiisaanote ledo, rosaanote gumaamimma ledo, rosu mini massago jawaanchashate ledo. ስለዚህ xa kuni haaro finoote kaarti illachi amadino laooshshi kuri qarrubba tirre ha'neemmo doogo lowohunni woraho. Rosaanonke keenneemmo doogo umise hayyo afidhino. Massagote kayi deerra deerraho hee'noommo miilla fulleemmori, mootimmate deerri hee'noommori, eela rosaano, rosiisaano, rosu mini massagaano, ila ayiddi kuri baalu halamirooti. Rosu islanchimma abbate balaxote rosi aana illachinshe loonsanni hee'noonnita Hulate Woradi Gashshooti xawisi. Woradu gashshooti qoqqowu amaale mini songaafitte leeltinowa balaxote rosi mine minate safote kincho worino. Indiriyaas Beqqele. Qoqqowu deerrinni ubbe keeshshitinota rosu isilanchimma woyyeessate illachinshe loonsanni afammanni. Hulate woradi gashshootino rosu isilanchimma daggannohu balaxote rosi aana illachinshe loonsiro ikkinota hedote giddora eesse kaajjadu garinni loosanni noota woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Zennebe Turcehu Hulate quchumira mitto balaxote rosi mine minate safote kincho worri yannara coyi'rino. Timirtete isilanchimma woyyaabbino deerra iillitannohu balaxote rosi aana loonsirooti. Balaxotenni qaaqquullu dirisi lee ikka geeshshite, lee diro wo'masi geeshshite balaxote roso rose hakko qixxeesse buqqesi hakko woyyaabbeenna mitte kifile eaaha ikkiha ikkiro woyyaawino guma abba ha'ranno yaate. Tennera Sidaamu gedeno isilancho roso qansicho kalaqate konne amandeeti loonsanni hee'noyihu. Balaxote rosi mine quchuma calla minnanniha ikkikkinni wo'mante baadiyyete olluubbarano jawaatino garinni suunfannita xawisino. Baalunku horri deerrinni balaxote rosi mine jawaatinohaati loonsannihu. Togo yineemmo woyte sammine balaxote rosi mine ikkikki koye diizayine tenne aana worroonnita la'neemmote gedeno qaaqquullu godo'laawi, tamaaraawi giddo umisira ayimirosira woyyaawinore la'annoricho duuchare temokkirote ikkaarino ledo amadinohaati ikkaahu. Hakkii hananfe baalunku ollira harinseemmohaati ikkaahu. Kuni sasu agani giddo loosame goofe owaante aanno yineeti hendayihu yaate. Safote kincho worate amanyootira leeltinoti qoqqowu amaalete miniti qara songaafitte dukko Faantaye Kebbedeti, qoqqowu deerrinni rosu islanchimma ubbe keeshshitinoti adhite sa'annokki gedenna aante dagganno ilama lifixxinota assate wo'munku qansichi woxu, egennotenna uduunnichu irko assanni afamannota coyidhino. Massagaano damooza uytino, loosaasine damooza uytino mittu aganiha, wolootuno aqimensa uytino. Konne gimbaata assino noommohunni wolootano hanafa jammarroyi xa techo Hulate woradira hananfayi noommohu balaxote looso hananfummoro qaaqquullu qaaqqimmansanni ikkadimma afi're fulawo gede egennote bowirsi'rawo gede tenne gobba riqiwawo woyte Itophiyu lopho assaambeemmohu Hulate giddo noo wedelli woyim qaaqquulli lopha dandiirooti. Safote kincho tungoonnihu rosu mini sasu agani giddo goofe owaante aannoha ikkanna amaalete minino iillino deerra yanna yannantenni harunsonna irko assannota songaafitte ledde huwachishshino. Mageeshshi geya loosami? Woxu mooraminso fanfari? Loonsu isilanchimma noosi? Mamo meu barrinni yinoyiha gundi yaannoha amaalete mini qeechasi fulawo. Konne la'noommo. Hiikko yaannohunni ninke uminkeno heewisammanni dange ka'neentinni harunsine gundeemmoha ikkino daafira techo amaalete mini qoqqowu amaale mini tenne assayi towanyo wolewano assayi nooha ikkirono lowo hagiirri nooe daafira mitte gine baalunkura afansha usinanni gede galate. Heewisamaanonna gumaamma ilama kalaqatenni hanafantino soorro sufisiisate balaxote rosi aana jawaata sharro assa hasiissannota Wondo Gennetete woradi gashshooti egensiisi. Woradaho Baaja Faabrihu rosi mini hoowe giddoonni balaxote rosi mine minate safote kincho worroonni. Daliil Qaasim. Qoqqowu deerrinni hananfoonni rosu haaroonshi millimmo biso ikkinnoha Wondo Gennetete woradira Baaja Faabriku rosi mine balaxote rosi mine minate safote kincho worroonni. Safote kincho worino woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Daawiti Ledamohu qoqqowu deerrinni sai lamu diri giddo rosu gumi keeno woffi yaasenni haaroonsate looso hananfoonnita xawisino. Diro ninke woradira tonaa shoole oosooti yuniversite eate kaayyo afidhino. Xaphooma oosonni 2% yaate. Mitto widoonni rosiisaano ikkado ikka hoogaseno jawa qarraati kalaqqino. Balaxote rosi qaaqquullu amiro aana loosa hasiissanke. Rosu mini baalunkura ikkadimmasi, rosu mini isilaanchimma, rosunniha deerra woyyeessa xa amandoommo mixo garinni jeefinsummo ikkiro woyyino zeega, woyyino qansicha kalaqa dandiineemmo kaayyo anganke no. Woradu Jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Awaare Baraarihu rosaano injiino rosi mine rosse gumaamma ikkitanno gede loosa hasiissanno yiino. Tenne daga rosiisira dandiitinokki daga qaaqquullinsa injiinokkiwa rose wuxxeeta afi'rikkiinni gatawokki gede halamme woxenkeno woshshine wolqankeno uyine woyyawe roso mine kalaqa hasiissannonke. Woradu rosu minna borro mini sooreessi kalaa Tesfahuun Hayilehu isi widoonni woradu deerrinni rosaanote gumi woffi yiinota xawise, konne taashshateno mootimmate, dagatenna rosaanote hattono rosiisaanote ledo loonsanni hee'noonnita buuxisino. Mannu 12 kifile gudinohu 8 kifile gudinohu su'masi tsaafa didandiino. Baqete egenno diafidhano yaannohu haammatu manni. Koye kayi ayeti taashshawo rosu isilanchimma. Sasu daniiti rosu isilanchimma taala dandiitawo. Umihunni mootummate. Layinkihunni dagatenna ilaayidde. Sayikkihunni rosuwaanote. Rosu mini biifinnoha ikka hoogiro rosaano keeshshitannokkitanna kunino gumu aana mitiimma kalaqanni noota kulinnohu kayinni rosu borro mini layinki sooreessi kalaa Desti Ledamo. Konne taashshate hananfoonni looso murci'ne gumullannitano kalaa Desti coyi'rino. Injiinoha, biifinoha, qaaqquulle rosu mine goshooshannoha rosu mine diafi'no. Kuni mitto qarra ikkeeti keeshsheehu. Tini mitiimma wirro la'neemmo woyte tini mamaati yaa coyinke baino yine la'neemmo woyte eela mama oo kifileraati woy zeerote yineemmo bayichooti bainonke. Beeqqaanono qaaqquullu injiino rosi mine rosse gumaamma ikkitanno gede balaxote rosi mini aana loonsanni hee'noonni looso baqqinaatunni irkissannota xawissino. Fidale kiira nabbawa borreessa dandiitaakkireeti albaanni xaadinonkehu. Konne kayinni kuyi albira qannasate woy ajishate tini oo kifilera assinanni hee'noonni kakkaooshshi dancha faasho fanaa yitaati nooe. Rosu silanchimma agarre qaaqqu rosu mine faaya minneennasi rosu mine baxe maranno gediya rosu mine minsiinse faaya looso loonse woradinkeno su'ma fulaa gede qoqqowinkeno su'ma fulaa looso loosate qixxaambe hee'noommo. Qabalenke deerrinni qeecha fulatenna handaaru handaaru heedhanno massagaano beeqqite ka'enni fultanno gede hedo cu'misiisate. Haaru diri ayyaani korkaatinni Hawaasi quchumi giddo saadatenna wolootta dikko waagi albinni heewinse la'niro dirra leellishinota geexaanonna daddalaano coyidhu. Sidaamu televizhiine dikkote leelte babbaxxitino dagoomu bissa hasaawissino. Kaasa Jombolla. Itophiyu diru kiiro garinni 2019 maarote diri haaru diri soorro ayyaana ayirrisate barruwa calla gattinoha ikkanna dagoomuno ayyaana ayirrisate babbaxxino qixxaawo assanni afamanno. Ayyaana korkaata assatenni Hawaasi dikkora leeline hasaawinsoommo geexaanonna daddalaano Sidaamu televizhiinera aananno garinni hedonsa uyitino. ሽንኩርት ለምሳሌ 40 ብር ነው፣ ቆንጆ ወፍራሙ። ቲማቲም ያው እንደ 40 ብር ነው። ድንች 10 ብር ነው። ካሮት 20 ብር ነው። ቀይ ስር 20 ብር ነው። ነጭ ሽንኩርት 100 ብር ነው። Ayyaanu korkaati ani hedo ikkiha ikkiro ani loosaa noomma gari lexxeyorichinna lexamoyori dino yaa dandiineemmo. Quuphu widoono ikko lukkote widoono ikkiha ikkiro baalu coyi qannase noo gedeeti hedeemma ikki hakkeeshsha alege lexxeyorich dino yaa dandiineemmo. Kaagamma yaw mitto kumeeti mittu kormi xa kayinni qannase kaeentinni wode 2 lee hattoonni dayino. Netin kun lukkichu noo gari qinnaashetella. Xaano hakkiinni albibinni lede qannasi. Lede qannasi meeteettoro lukkichu daraju sasenna ontaannino no, shoolu xibbino no, ontu xibbino no. Daraja kuni lowiddaanu lukkichi no 6 xibbi gobba digi. Qinnaashetenni raayitaano rakaso waagu. Hidhaanchu honge xaa yannara uurrine hee'noommo. Bashsho hiramano mitto goco ontu kumi hirraa yaw teho shoolu kumi hattoo hirantano teho qannasse hirantano bashsho. በግ ይሻላል። አሁን ለዛ ነው ከፍየል ወደ በግ ያመጣ ነው። በጥሩ ዋጋ እናገኛለን ብለን እናስባለን። የተወሰነ ልዩነት ቢኖረውም ከአጠቃላይ ከኑሮ ሁኔታ ጋር ስታስተያይ ጥሩ ነው። Jeefoteno ispoortete odoo. Gobbankera keere sufisiisate baalunku hixamanye loosara hasiissannota xawinsi. Tenne xawinsoonnihu fooqa sase keeru barra qoqqowinkera qolchanshote heewonni ayirrinsi yannaraati. Sisay Kebbede. Gobboomu deerrinni fooqa sase keeru barra yine su'matenni Itophiyu keere hasi'ranno yaannohu massagote qaalinni babbaxxitino qixxaawonni ayirrinsanni hee'noonni. Qoqqowinkerano konne barra Hawaasi quchumi teessaano, qoqqowu loosu sooreeyyenna loosaasine hattono addi addi koyisantino wosinna qolchanshote heewonni ayirrissino. Qoqqowu Jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Maarshaalohu Keeru manchi beettira calla ikkikkinni kalaqama baalaho hasiisannoha bayira coye ikkasinni seekkire cu'mira hasiissannota xawisino. Ninke qoqqowi giddo keerinke agarameenna keeraanchimmanke ninke agadhine gobbaye keeruno agarsiinse keere fulle 2014 maarote dirira halchinanni hoongummo keerenke abbi'ne gobbankera keere huntara hasidhaari gobbayidi wolqano ikkito gobbayidi wolqa sokkeena soqqantaari Gobbanke keere huntanni noo wolqubba baalanti gobbanke giddo hiiqqante ubbeenna, keerinke agarameenna, keeraancho gobba amaxxine jireenyuwa qolle gotti assi'neemmo diro 2015 maaro diro ikkankera halchinanni hawalle keerunni daggini. Gobbankera kalaqamino olira baalunku assanni leellanno beeqqo keere agarsiisate noo hasattonni ikkinotano buuxisino. Gobbanke keere ikkita geeshsha wo'manti qoqqowinke giddo heedhanno loosaasine, ammanaano, dadda'le hee'ranno manni, loosi're galino manni gobbanke keere agarsate mudhine ka'noommota kawaanni qolle xawinsanni. Qoqqowu Keerunna Ga'labbote Biiro Sooreessi Kalaa Alemaayyo Ximootiyoosihu Sidaamu qoqqowi soorrote yanna kawa teessaanonna gashshootu mittimmatenni assino sharronni keeru lawishsha ikkanni daynota xawisino. Sidaamu Dagoomi Qoqqowi Mootimma gobbankera soorro daggu kawa qoqqowinke giddo heedhanno teessaano baala adawise agaraminota, haymaanootete badooshshi hee'rikki, amma'note badooshshi hee'rikkinni, dagoomittete badooshshi hee'rikkinni baalunku mitto ikkine qoqqowinke ga'labbo agadhine sa'noommoti yaarano xawoho. Ikkollana kayinni xa gobbate deerrinni hunote bissa ikkitinori Hiwaatinna insa guluffa faradi baalu gobbanke diigara babbaxxino looso loosannoha ikkasi kaiminni Itophiyu qansooti baalu gobbankera gaancenna reyo hasiissaakkita egensiisatenni techo gobbate deerrinni baalunku qoqqowira togoo pirogiraame hadhaati leeltaahu. Ayirradda daa''ataanonke Sidaamu Televizhiinenni barru odoo harunsitinita labbanno odootenni ledo'ne keeshshummate ana Melo Worqu Risote gattino Sidaamu Televizhiine qixxaawubba ledo dancha keeshsha ikko'ne. Keerunni.